yate sa tiyan ni Mami? Lamig kasi. Biya, sasabi ganyan. Sabi nga si Ate Josie, maligo eh. Pag di mo napatahan yan mamaya. Low. Ready, get set, go. Go fast. Okay, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Don't drink water, ha? Yes, you cannot go there.